Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws lub lawj kob xwb, lub ntiaj teb los yog nram phej xeeb no. Hnub no yog lub 1 hli ntuj zwj thaj 22 xyoo 2017 los yog lus hli Hmoob hais tias lub yeej ceeb zwj thaj 22 xyoo 2017 no na. Ntawm no kuv yog Tswm Meej xeem Vaj, kuv yuav los hais ib ob sob lus rau nej xws li ntawm no nej ua tib zoo xav ua tib zoo mloog na kwv tij. Kuv Tswm Meej xeem Vaj kuv los hais ob sob lus no. Sob thib ib no mas kom peb Hmoob tsis txhob ua ib co neeg tais quav tais caus. Peb Hmoob yuav tau tig los koom siab koom plawv tiag tiag zaum no. Peb Hmoob 50 lab tug Hmoob nyob ntiaj teb no tsis muaj chaw nyob chaw rau qhov twg li lawm. Nyob lub teb chaws twg los raug teb chaws ntawd tsim txom li lawm. Mas qhov no yog ib qho uas kuv thiaj xav los ua ib tug neeg ua hu tag nrho nej sawv daws los tsa nej txhua leej txhua tus kom sawv na. Nej tab tom pw tsaug zog rau lub caij nyoog no, es peb Hmoob thiaj tsis muaj teb chaws tsis muaj leej twg yuav los ua Hmoob ib pab ib pawg coj Hmoob mus thoob 50 lab tus Hmoob no ua lub neej vam meej li luag lwm haiv neeg na. Mas qhov no kuv thiaj li los hais rau nej hais tias, sob thib ib no, peb ua neeg nyob, peb Hmoob hais tias yus yuav tsum tuag rau yus, tuag tiv thaiv yus haiv neeg mas zoo tshaj qhov yus no tuag yus tus kheej los yog yus cia yus pab pawg neeg tuag no na. Ua li Nplog hais, ຄົນຕາຍດີກວ່າຊາດຕາຍ no no mas yog, mas ua peb Hmoob yeej khuv paub Nplog lo lus tias ຄົນຕາຍດີກວ່າຊາດຕາຍ no ne yog, yus tus kheej tuag zoo, ib leeg tuag zoo tshaj yus pab yus haiv neeg tuag no ne yog. Mas kom nej ua kev ras xeev li ntawd, es kom tsis txhob ntshai ntshai tuag lawm lub caij nyoog no. Tsis tuag hnub no los yuav tuag tag kis na, tsis tuag xyoo no los yuav tuag lwm xyoo na, yog peb tsis muaj teb chaws nyob na kwv tij. Mas hais rau peb Hmoob 50 lab tus Hmoob nyob hauv ntiaj teb no kom sawv daws yuav tau los ua kev thim xav los mus ua ib pab ib pawg siab tawv siab khov ua neeg txawj neeg ntse, tiv thaiv yus haiv neeg kom muaj lub teb chaws nyob na zaum no na kwv tij. Kuv Tswm Meej xeem Vaj, kuv tus no kuv tsis ntshai leej twg li lawm na. Tus hu ua Hmoob tus hu ua neeg no ces kuv tsis ntshai nws ib qho luaj rau tes dub li lawm. Kuv thiaj los tawm huab cua tawm no YouTube li no rau nej sawv daws paub. Zaum no mas kuv tsis thaij kuv ntsej muag tab sis kuv thaij kuv daim no ntawv hais tias kom peb Hmoob, peb haiv neeg Hmoob kom nrhiav kev vam meej thoob ntiaj teb no na. Yog nej saib no tias peb haiv Hmoob, peb haiv neeg Hmoob kom nrhiav kev vam meej thoob ntiaj teb no na. Mas qhov no yog kuv ib lub tswv yim, kuv tso kuv daim tswv yim no los rau nej saib kom nej hais tias, yog lawm ib zaug yawg hais hloov ib yam duab mas peb thiaj xav saib yawg hais lus no na. Mas hnub no kuv thiaj tsis tso kuv duab rau nej pom, tab sis nej yeej paub tias kuv lub npe nyob hauv YouTube yog leej twg, kuv puas yog tseeb los cuav. Kuv lub npe nyob hauv YouTube no yog tseeb na, nej mus saib tom ua li hais hauv paus loj tom tsev ntaub ntawv hauv tsoom fwv yeej muaj lub npe nyob ntawd. En Xim Vaj kuv yeej tso kuv lub npe ntaub ntawv nyob hauv tsev tsoom fwv nyob hauv li na. Mas kuv tso kuv lub npe tsoom fwv nyob hauv rau ntiaj teb saib ntag, lub npe Meskas na, En Xim Vaj no ces yog kuv lub npe Meskas. Tswm Meej Vaj no yog kuv tsim tau hais nruab dab ntub los tias Hmoob yuav tsum muaj teb chaws mas yuav tau tis lub npe Tswm Meej no es kom tias yus tsim nruab dab ntub meej meej lawm, yus xeev meej meej lawm tiag tiag, ces kuv los tis lub ntawd ntxiv rau, es thiaj hu tias En Xim Tswm Meej Vaj no na. Mas hais rau peb Hmoob 50 lab tus Hmoob nyob hauv ntiaj teb no tias sob thib ib kom yus tsis txhob ntshai tuag, yus tuag phwj xaj yus haiv neeg no na, hais lus Nplog. Ho yog yus Hmoob ces tias yus yuav tsum tiv thaiv yus haiv neeg, yus tuag tam lawv yus haiv neeg no mas thiaj muaj teb chaws no na. Txhua tus me nyuam yaus yug kiag hauv plab mus txog hnub nyoog 65 xyoo yuav tsum ua kom tau li kuv hais no, kuv Tswv Meej hais no. Yuav tsum tus kheej yuav tsum tiv thaiv yus haiv, mas yus thiaj muaj txoj sia muaj lub neej nrog luag ua. Ho yog yus tseem yuav ua niag tais quav tais caus luag mab luag suav, yeej ncuab hem yus, yus tseem yuav quav tais tsheej ya qhuav qhawv nyob ntawm nplog qhov quav no mas tsis tsim nyog ua neeg li na, tsim nyog mus hloov dua cev tshiab na kwv tij. Hais rau nej Hmoob 50 lab tus Hmoob nyob hauv ntiaj teb paub li ntawd, es kom tsis txhob ua neeg tais quav tais caus tais quav qhuav qhuav ntawm pob tw, qhov quav tsheej tsam es no muab hle ris no cas tseem qhuav qhawv ntawm nplog qhov quav no na. Yog ua ib tug neeg yog zoo li ntawd ces koj twb tuag tsis tu siav los mas kwv tij. Kom nej sawv daws xav tias yus yog tais quav npaum no ces yus twb tuag tsis tu siav lawm, tshuav yus cev ntaj ntsug twb tuag lawm, tshuav yus lub pa tseem ua xwb no mas ces qhov no tsis tsim nyog ua neeg ntxiv lawm no na, tsis tsim nyog ua Hmoob lawm no na. Mas kuv hais li no rau nej sawv daws kom ruaj nreeg ruaj khov, hnub twg Hmoob tus ntxhiab los txog qhov twg lawm yuav tsum sawv los pab Hmoob na, pab Hmoob zaum no kom Hmoob mus muaj teb muaj chaw, zaum no Hmoob mus ciaj haiv ciaj no ntiaj teb ib tug peeb zeej neeg na, peeb zeej ntiaj teb na, qhov no ib tug peeb neeg ntiaj teb mas qhov no yus muaj nom muaj tswv kav, yus lub teb chaws muaj nom muaj tswv mus kav, txhua lub teb chaws uas yus cov neeg Hmoob mus nyob na, yus txawm tsis muaj Hmoob mus nyob lub teb chaws twg los yus muaj cai tso yus cov thuj, cov xa tham thuj mus nyob thoob plaws ntiaj teb no uas xws li Keeb Thawj hais tias yog no 193 lub teb chaws na, yog peb muaj 194 rau peb Hmoob lub teb chaws ces peb yuav tsum muaj 193 tus xa tham thuj mus nyob txhua lub teb chaws mas thiaj saib tau luag lwm lub teb chaws yuav ua phem rau peb Hmoob teb chaws los cov ntawd yog cov paub ces xa xov los rau peb teb chaws Hmoob ces Hmoob nom Hmoob tswv mam li diaus nrog luag xwb no na, mam nrog luag sib hais ces qhov no thiaj muaj kev yuav ruaj ntseg ruaj khov no na. Sob thib ib hais li ntawd, peb thiaj tsis txom nyem, thiaj tsis raug tsim txom li niaj hnub no. Txhua lub teb chaws peb Hmoob nyob raug tsim txom na, tsis hais sab teb chaws koom sam tim nej teb chaws ywj pheej no los yeej raug tsim txom tib si. Sab ua li hais koom sam mas raug tsim txom kev ploj kev tuag kev raug cuab raug kaw raug ib puas tsav yam. Sab no ywj pheej mas raug luag no ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus luag ntxub ntxaug luag no ua kev phem kev tsis zoo rau li na. Mas nej yeej kheev hnov hauv YouTube, Facebook txoj kev phem li ntawd. Mas kom peb sawv tsees zaum no 2015 mus txog 2030 peb Hmoob yuav tsum muaj teb chaws nrog luag ntiaj teb nyob no na. Tam sim no peb tab tom los hais txog cov plaub ntug kom Hmoob yuav tsum mus muaj teb chaws no rau hauv Xam, hauv Khuaj Hauj, hauv Saint Paul, Minnesota no kom luag muab ib qho kev ruaj ntseg rau kev ncaj ncees rau peb Hmoob teb chaws no na. Los mus hais nqe sob thib ob. Sob thib ob no tseg txoj kev yuav mus tuag rau luag yeeb ncuab pob nyiaj na. Koj kuv yog peb tuag rau yeeb ncuab pob nyiaj ces qhov no peb yeej rov qab los txov txo, luag muab peb ua tus no uas qib phom qib hneev qib riam, hniav riam los rov qab los txiav yus haiv neeg xwb. Yog luag muab nyiaj ntiav txog pua pua lab rau yus lawm ces yeej txiav tau yus taub hau ua ntej lawm, yus cev ntaj ntsug lam mus ua hauj lwm rau luag xwb, yus lub taub hau luag yeej tuav rawv plaub hau, hnub twg luag tib nrog ces tu nrho hnub ntawd xwb. Mas nej twb pom cov neeg mus tua Paj Cai, mus tua no Vwj Paj Cai ne yog, kom ib tug neeg ntawd mus tua Paj Cai lub taub hau, muab txiav nqa los lawm tab sis ua cas los txog Fab Kis es Fab Kis muab saib ho tsis yog Paj Cai lub ho yog yawg no thawj Hmoob ntawd nqa taub hau, nqa nws lub taub hau los rau lawv xwb. Twb qhuav qhuav yus twb tuag, ces los muab cob lawv tas saib lub taub hau tsis yog Paj Cai lub, yog yawg huam nab Hmoob ntawd lub ces yawg no cia li vau nrov pag ces saib nas lub taub hau twb qhuav qhuav ob peb hnub lawm, no hlab caj pas txiav ntawd twb qhuav qhuav ob peb hnub ces ua cas yawg no ho tuag mas. Qhov no ntag los qhov zaj dab neeg yuav kom peb Hmoob ua neeg zoo tsis txhob mus no uas koom siab nrog luag, txhob mus yuav luag pob nyiaj txais luag pob nyiaj es rov qab los txov txo yus na. Yus yuav luag pob nyiaj Pua pua lab ntawd los yeej muaj tsis tau yus haiv neeg na, mas yus haiv neeg loj tshaj, zoo tshaj, ntau tshaj no ntawd pua pua lab npaug lawm na. Mas kom peb Hmoob tseg txoj kev ntshaw luag pob nyiaj mus tuag tu siav nrho rau luag pob nyiaj, qhov no yus rov los txov yus haiv neeg. Mas peb Hmoob no peb tsim txiaj peb no cia peb cov nom tswv thaum ub rau luag lwm haiv neeg tuaj ntxias tua tuag lawm, peb tsis txawj ntse cia luag ntxias tua tuag ces peb Hmoob mus ua neeg qus tag nrho lawm. Tam sim no tsis koom siab koom plawv los ua pab ua pawg, es peb Hmoob rau pua tawm txhiab tus no thiaj tsis kam los koom siab los mus mloog lawv hais plaub hais ntug hauv khuab hauj, hais txog peb tus keeb neeg ntawd rooj plaub li. Thiaj yog peb pab pawg me me 350 leej no, peb thiaj tuaj mus nyob hauv mloog no tau plaub hnub dhau los lawm, tshuav peb hnub tom ntej no mas tseem yuav hais kom txog hnub no vas phuv, Meskas hais tias Wednesday, Nplog tias vas phuv, ho lus Hmoob mas hais tias yog hnub zwj feej no na, zwj feej ntawd mam tag na. Twb hais los lawm ib pluas los yog ib vij los yog ib as thiv lawm, tshuav ib as thiv los ib pluas los yog ib vij tom ntej no, txog hnub zwj feej los yog Wednesday los yog vas phuv ntawd mam tag. Mas hnub ntawd peb yeej yuav tsum sib hais kom luag nrhiav kev no vam meej rau peb haiv neeg Hmoob no na. Mas ua neeg nyob yog yus tuag tu siav nrho rau luag pob nyiaj txiag luag yeeb ncuab lawm ces luag yeej muab yus txov ua ntej lawm, luag yeej txiav yus ua ntej lawm, tseg yus tus ntsuj plig nrog yus mus ua hauj lwm kom tiav rau luag xwb ces thaum ntawd yus caj dab tu tom qab yus no txov tau yus haiv neeg lawm. Mas tseg txoj kev no ntshaw luag pob nyiaj tuag tu siav nrog luag pob nyiaj na, tsis txhob tuag rau luag cov yeeb ncuab pob nyiaj, yuav tsum tuag rau yus haiv neeg. Mas qhov no thiaj yog ib tug neeg tsim txiaj tsim nyog niam txiv huab tais ntuj tsim yus los ua ib tug neeg txiv neej poj niam los yog keeb ntxheej los keeb ua tib neeg uas kib xeeb kib ntxheej na, kib xeeb yog txiv neej, kib ntxheej yog poj niam na, mas thiaj tsim nyog ua kib xeeb kib ntxheej ib zaug na. No qhov no kuv tsis meej los hais rau nej sawv daws tias ua neeg nyob, yus saib yus tseem ua ib tug neeg ntshaw nyiaj txiag heev ces luag yeej muas tau na. Yawm no dawm taw yaj nraus ntawd peb tsis hu dov tawm yaj nraus, peb hu ua dawm taw yaj nraus thiab dawm taw Lis Pov thiab dawm taw no nyob tim Australia no. Cov no yog ib co uas neeg ntxeev siab noj luag pob nyiaj, luag txiav lawv caj dab twb yuav tu tseg me me tuaj txov Hmoob tag ces luag mam tib chua ces caj dab tu nrho. Qhov no ntag lauj, cov dawm taw no los mus rau cov dawm taw xws li yog dawm taw Suav Yaj, dawm taw Suav Thoj lawv cov no los yeej yog tib co uas raug luag ntiav tag nrho, lawv thiaj tsis muaj lub siab lub plawv yuav los pom Hmoob txoj kev txom nyem txom nyem txom nyem na. Mas cov no cov dawm taw teb chaws Amelikas no yog cov tsis tawm tsam peb ces Hmoob muaj teb chaws peb thiaj txais lawv mus ua hauj lwm, ho cov uas tawm tsam Hmoob teb chaws ces hnub twg muaj teb chaws ces sawv daws yuav ua qhov ntsej qhov muag paub hais tias tus no tus no tus no tus no cov dawm taw no yog cov tawm tsam Hmoob teb chaws ntag, peb yuav tsum coj mus xam phaj kom tsoom fwv xam phaj yog tus neeg twg yeej yog ntxeev siab rau Hmoob lawm ces cov no peb tsis txais los ua ib qho hauj lwm, twb tsis hais tus dov tawm no dawm taw no los ntxuav hoob nab peb twb tsis txais na. Ho tus neeg ntxeev siab los ntxuav hoob nab peb twb tsis yuav na. Los ua ib qho hauj lwm dab tsi rau peb los yuav los txov peb xwb na. Mas yuav tsum yog cov neeg uas ntseeg siab, cov neeg uas koom siav koom nyoog thaum ntuj, thaum pib los txog thaum xaus mas cov no peb thiaj pub mus ua hauj lwm tsoom fwv thiaj yuav pub mus pab tsoom fwv ua dej ua num rau Hmoob na. Cov neeg ntxeev siab mas peb tsis txais li lawm, peb txiav tu nrho. Cov no nws mam mus ua nws hauj lwm xoob tua los yog nws tus kheej sab nraud nws noj nws haus xwb. Peb yeej yuav yuav nws ua pej xeem mas, tab sis peb yuav tsis txais nws los ua ib tug no tub dhia dej dhia num rau hauv Hmoob tsoom fwv no na. Es kuv lus los xaus li no xwb kom tseg txoj kev tsis txhob mus ntshaw luag pob nyiaj, tuag rau luag pob nyiaj es yuav txov yus haiv neeg, yuav tsum tuag rau yus haiv neeg no thiaj li yog ib tug neeg zoo es txhob ntshaw luag nyiaj txiag thiaj tsis raug luag muas tau tua pov tseg yus haiv neeg tua puas tsuaj no na. Es kuv lus los ntsib nej li no xwb, nyob zoo nej sawv daws txhua tus, sib ntsib dua, bye. Nyob zoo, bye.